No nii, tere õhtust kõigile. Tervitame teid päikselisest Eestist. Tõdeda, et meid on jälle siia tulnud kohale päris paras jagu. Et see on hea märk, et meil on huvilisi, informatsioon liigub ja jõuab siis õiget inimestene, kes siis jagavad seda informatsiooni edasi. Igal juhul me oleme väga õige lahel õiges kohas, me oleme tegemas midagi väga vinget. Et suur tänu kõikidele investoritele, koosviibijatele ja Skyway arendajatele. Aga lühidalt minus siis, minu nimi on Mihkel, olen siis pärit Eestimaa kaunimast linnast Tartust ja Skywayga olen juba seotud olnud üle 4 aasta. Alguses siis rohkem investor, siis juba aktiivne investor ja partner ning tegelikult tänaseks siis vinge läbi webinare ja siis ütleme sündmuseid ühel hetkel ma usun, kus siis tuleme kõik kokku jälle üle pika aja ja saame üksteist näha. Igal juhul väga vahva, et veel kord, et meid siia on tulnud nii palju kokku, et eriti sellisel ilusel ilmal. Ja jätkame siis. Täna tuleb meil juttu peamiselt just siis ütleme tehnoloogiast endast, natuke räägime ajaloost, nagu ka järgmine slaid nüüd siin ees on. Ja järgmisel korral siis võtan ette uudised, sest et päris palju põnevaid uudiseid on vahepeal tulnud. Nii et soovitan kindlasti, kes ei ole käinud veel isiklikes veebikabinettes, minge külastage ka ise veebikabinetti ja vaatake üle siis värskemad hiljutised, et seal on kindlasti igale ühele midagi ja soovitan seda soojalt siis kõigil minna vaadata. No nii, aga antud slaidil siis antud slaidi puhul siis tegelikult juba 100 aastat tagasi kirjeldati meie tulevikku. Selle pealkiri, päris pealkiri oligi tulevik 100 aasta pärast, see oli 1900 alguses tehtud siis kunstniku ja visionäri poolt. Ja täna nüüd on siis 100 möödas ja tegelikult tõdemegi, et meil on juba seal slaidil kirjeldatud probleem olemas, sest et meil on igasugused trammid, meil on autod. Veidi uuemas kuues, kui antud slaidil on suurepärane, vähemalt arenenud riikides on suurepärane esimese tasandi infrastruktuur. Samuti siis on ka maa-alud transportid nagu metrood on olemas suuremates linnades, aga probleem endiselt jätkub, endiselt kasvab. Esiteks kasvab, üha enam inimesi kolib maalt linna. Loodame, et see muutub, aga noh, enamus töö ikkagi. Ja siuke melu on ju linnas, sellepärast ka väga palju linnadesse kolitakse, et vähemalt praegu on tendents nii näidanud ja see põhjustab aina üha enam uusi, ütleme siis väljakutseid, sest et me ei saa lihtsalt enam ju uusi teid ehitada kuhugi, me lihtsalt pole ruumi, ei võeta maha vanu maju ja selle asemel siis teha autoteid näiteks, et sellepärast meil on vaja mõelda uusi lähenemisi ja praegu ainukene viis kuhu või ainuke lahendus, mis on siis minna teisele tasandile. Vot. Tere Aivar, ma ütlen sulle ka põguselt ära, et täna me räägime tehnoloogist rohkem, et uudised pärast, et siis sa oled ka kursis, et vaikselt juba alustasime, aga jah. Mis meil siis, ütleme, mis on inimkond teinud siiamaani? Üldse, kui ma mõtlen inimkonnale tagasi, siis tundub nagu viimase 100 aastaga oleks kõik tehtud. Kõik uhkemad ehitised, transporditehnoloogiad, arvutid, asjad, et täpselt selline tunne, et enne seda nagu ei olnudki meil justkui midagi. Ja nüüd järsk on kõik tekkinud. Et see on huvitav, lihtsalt mõttekõlks. Aga noh, on meil erinevaid tehnoloogiad, analoog olemas, et teisel tasandile minna. Alustati igast veduritest ja siis ütleme sellaste silda tehitamisest ja siis on meil paremal on siis, ma näitan järgmist slaidi ka, on siis monorail, ongi täitsa eraldi selline tehnoloogia, see on võibolla siis üks, ütleme, sarnasemaid mingis mõttes, sest et tal on kõik tugitalad, on teisel tasandil, aga noh, vaadates, kui massiivne see juba on ja tegelikult teades ka selle nii-öelda tehnilisi nüansse, ma näitan kohe ka järgmist slaidi, et oleks silmadel ees,
siis et võrreldes näiteks Skywayga, esiteks kiirused on täiesti erinevad, et monorail sõimeetrit tunnis võimekus. Skyway linnasiseselt on kuni 150 km ja tegelikult linnade vahelisel alal on siis lausa kuni 500 km tunnis võimalik liikuda. Rajapikkus on limiteeritud monorail puhul. Monorail ka pendeldab niimoodi edasi tagasi kogu aeg rajal. Ja et see on Skyway puhul jällegi lõputu ja tegelikult idee ongi ehitada välja Transnet võrgustik, mis tähendab seda, et me katame näiteks kogu Euroopa või ka maailma hiljem, ehk siis sadu kümneid ja sadu tuhandeid kilomeetrit siis rajapikkuseid, mis tuleks ja mis oleks kõik oma vahel ühenduses. Ja mis on lahe on meil see, et näiteks me saame ühendada väga hästi ka Skyway näiteks tavalise rongiga või ütleme ka kiirongi jaamadega, ehk siis ühest mugav üleminek Skyway peale, et see on täiesti inseneride poolt lahendatav. Ei ole ka see takistuseks. Ja mis on veel lahend, see, et Skyway puudub eraldi juht kabiinis, see on ise sõitev on ta tehnoloogia abil, siis targa tehnoloogia abil ja samuti siis kontroller jaam nii-öelda või siuke, jah, kontrolljaam on siis on olemas eraldi, kus on inimesed ka nii-öelda, suur osa käib ikkagi eelseadistatud programmide ja tehnoloogia siis abil. No nii nagu sarnaselt nagu ise liikuvad bussid. Lihtsalt ise liikuvate bussidega ma olen mõelnud seda, et seal on nii palju erinevaid võimalusi, esiteks alati seal rattad kuni autode ja muude busside rongid enne välja, et millega peab arvestama, aga Skyway puhul on tegelikult rada tõstetud teisel tasandil, eks meil on oluliselt lihtsam seda logistikat lahendada, ka tehnoloogiliselt siis. Aga näeme edasi. Interval siis, tegelikult saab Skyway iga paarikümne sekundi tagant isegi kiiremini, kui me räägime maksimum võimekusest lahkuda siis jaamast, niimoodi, et üks läheb 10-20 sekundi pärast on juba järgmine läinud samas kohast. Ehk siis peamine ajakulu tuleb siis inimeste peale ja maha minemisel. Et seega me peame arvestama arvestama. Aga mis on veel nagu Skyway puhul oluline mõista on see, et näiteks monoreili või metrood, et me ei pane lihtsalt uut lisametrood sõitma niimoodi mugavalt, nagu Skyway puhul me saame teha, et näiteks kui on tipptund, siis on eraldi jaam, ütleme hooldusala või eraldi jaam, kus siis seisavad nii-öelda tühjalt Skyway mudelid, mis ootavad, lihtsalt ongi varus. Ükskõik, mis põhjusel, kui peaks midagi juhtuma kellegi ka või selle masinaga nii-öelda ütleme, mis sõidab juba või siis ongi see, et meil tuleb tipptund, meil on vaja rohkem jõudlust, et suudaks teenindada rohkem inimesi, siis tuleb ka rajale rohkem seadmeid. Et pole nagu bussidega, et on kindel buss, kui ma näed, siis väga kulb, et Skyway puhul saab teha täiesti nõude põhiseks selle, mis on järgmine nagu samm üleüldse ka vaadates, mida linnad ja riigid, ütleme Euroopas peamiselt praegu arendavad, mis kontseptsiooni on siis park and drive, ehk siis me pargime ära linnadesse eraldi parkimisaladele, nagu näiteks Tartust minnes Tallinnasse, siis pargime ülemiste juurde ära oma auto. Ja sealt saame siis võtame appi, see on kindel tsoon on nii-öelda, kus see toimib, see nii-öelda app või ütleme need lahendused. Ja tellime sealt endale, paneme sihtpunkti, kus me minna tahame, ütleme näiteks kesklinn seal foorumi kandis kuskil. Ja tuleb meile kõigepealt ülemiste juurde, see näiteks ise sõite buss sinna vastu, viib meid seal Skyway jaama, siis Skyway jaamas sõidame kesklinna, seal tuleb jälle, kas ise sõite buss või pakub välja app mingi muu lahendus, et võtta näiteks tõukeratas, kui tahad, või saad ise valida kohe, et jah, et ma tahan näiteks tõuksiga sealt edasi minna ja nii edasi või rattaga näiteks või mis iganes lahendusega, et tahetakse nagu, ega meil ei jää ka muud üle, sest muidu me varsti sa keegi enam liigelda linnas vähemalt hommikustel aegadel ja õhtustel aegadel, sest et järjest tihedamaks läheb, järjest rohkem inimesi on üha enam, nagu ma alguses rääkisin, kolitakse linnadesse elama, eks need hommikud on probleemid ja meil ei ole lihtsalt uusi ideid, kuhu ehitada. Ainukene viis ongi siis minna teisel tasandil, et me lähme sinna nii või naa varem või hiljem, et lihtsalt siuke nagu ettevalmistus ja kontseptsioon, ehk siis Skyway on hästi paindlik. Ja siit tuleb ka siis see võimekus kuni 500 000 reisijat siis päevast teenindada. Selle sõltub, et tegelikult radadest ja et selle see numbri saab veel ka suurendada teoreetiliselt.
Vot, siin on veel üks vahendus, mis on Saksamaal täitsa töökorras. Jällegi viin tähelepanu tugitaladele, peavad olema hästi lähestikku, et siis hoida trassi teestruktuuri siis üleval õhus püsivalt. Ja noh, kui me võrdleme jällegi Skyway'ga, siis Skyway'l need siuksed mono, see, mis ka minul siin selja taga on, et sellel puhul võib olla iga paari kilomeetri tagant näiteks tugitala, et meil vaheb ei olegi midagi, mis nagu oleks vajalik, sest et see tehnoloogia ise toimib nagu sild. Ta on eelpingestatud tross, mis on pannud siis raudfermide sisse, raudteestruktuuride sisse ja see eelpingestatud tross on nagu sild, et ta hoiabki seda nii sitkelt üleval, et ehk siis meil ei ole vaja iga 10-15 meetri taha panna uut tugitala. Vaid saame siis lahendada selle teisiti, ütleme, see tugitala seda on ikka vaja, aga saame lahendada oluliselt pikemate vahemaadega need. No nii. Siis üks tehnoloogia on Hiinast siin ja see on põhimõtteliselt nagu tramm. Ta on lihtsalt tagurpidi tramm, aga jällegi no, näide, et mõeldakse loomulikult selles suunas, et minna teisel tasandile ja juba mõningaid aegu tagasi. Sest et ka Skyway isenesest doktor Anatoli Niski, kes on selle kõige looja ja autor, tema ju mõtles esmakordselt ligi 40 aastat, isegi natuke peale 42 aastat vast nüüd juba tagasi, olid üksed esimesed visandid ja kontseptsioonid, kus tal oli küll natuke teistmoodi see, aga hästi sarnane. Eks siis, ja põhimõte oli sama, et minna teisele tasandile. Ja 90. algusest ta tegi ju Vene Žilliga katse ökotehnopargis, või tähendab Venemal oli see katse, vabandust, mitte ökotehnopark ilm viidise, et seal näevad kõik lihtsalt milline see oli, aga põhimõtteliselt oli otsast lõpuni varustus täis, Vene Žill, sõike kasti auto nagu sõjavauto ja too siis sõitis relsidel. Täitsa lahe nagu jälle mõelda, et millest on kunagi alustatud üldse. Ja nii, ja siis muidugi kurikuulus RIP või kõisraute, et seda hästi laialdaselt on kasutusesse samamoodi, võib näha nii Vietnamis, Fugoki saarel, Rumeenias, Türgis, Venemaal, Ameerikas, erinevates riikides, praktiliselt igal pool on see paigaldatud. Tean, et siin viimaste valimiste ajal rääkisid ka kaks meie nii-öelda Eesti erakonda, üks oli Tallinna poolelt rohkem, teine Tartu poolelt, et tahaks ka teha nagu seda, valige meid, teeme selle ripsilla, aga no, siin on nii palju agasid, jällegi esiteks kiirus, kuskil seal 15 kilometrit tunnis. Teiseks on peamine tehnoloogiline erinevus on see, et kui Skyway puhul masin, võitame see, mida te näete ka siin mul on selja taga, Unicar siis, et sellel on endal ratasmootorid, mis veavad teda sellel trassil edaseks, siis trass püsib jäigal paigal ja masinad sõidavad trassi peal. Vot siis kõisraute puhul on vastupidi. Ehk siis see trass ise liigub, nagu te näete siin pildil ka, on siuke orants ratas, ehk siis see nagu mootor, mis kerib siis seda kõisrauted nii-öelda kõik edasi ja need seadmed ise, milles on siis inimesed või kaup, ehk siis need seadmed siis püsivad või on nii-öelda keevitatud selle kõisraute külge, ehk siis need ei liigu. Ja noh, seal kui midagi juhtub ühe masinaga, kõisraute liigub edasi, et seal on päris palju on erinevaid õnnetusi juhtunud, et on küllalt kohtlik, võib olla küllalt kohtlik, ütleme, või selle nagu peatamine või ohutuks uuesti muutmine on, võib võtta lihtsalt pikalt aega. Et siin on jah, neid agasid, noh, kiirus, ennusus, kõik see energia kulu ja ta on kulukam oluliselt kui Skyway. Et selle kohta on ka tehtud täitsa hinnavõrdlused ja kalkulatsioonid, et välja arutatud. Mul lihtsalt ei ole momentid neid siin ees. Ja, no võtta siin tangi nüüd Skyway. Täitsa teine lugu. Saame tõsta samamoodi vastavalt vahel isegi kuni 100 meeri kõrgusele. On võimik siis tõsta rada. Loomulikult on see kulukam, aga teoreetiliselt on see võimalik. Ja kiirused siis üleval slaidil siis kuni 500 km tunnis, allpool siis kuni 150 km tunnis. Üleval saab ka olla näiteks Express liin, mis sõidab ühest punktist teise, näiteks 200 km pikkuse raja sõidab ühe jutiga läbi ja all on siis näiteks need mudelid, mis teevad rohkem peatuseid. Et erinevaid lahendusi on, ehk siis saab samaaegselt
kahes erinevas suunas või ühes suunas kahel erineval tasandil siis liikuda veel omakorda. Et see on jälle see, mis muudab ta märksa efektiivsemaks. No ja siingi on näha. Ja lisaks ta sulandub väga hästi ümbritsevasse keskkonna, et ta jää häirima midagi, eriti kui me saame paigaldada tugitalad kilomeetri või pooleldist kilomeetri või isegi 500 meetri järel, et ka juba see on oluliselt parem, kui et meil on iga 10 või 15 meetri järel näiteks uus tugitala post. Ja. Vot nii, aga vaatame siis, ma juba vaikselt juhatasin sisse kenasti, et mis need põhjused on, aga vaatame edasi, et on siuksed 7 peamist põhjust veel eraldi mul välja toodud. Ja nendest maati räägin erinevate nurkadel, aga ikkagi need on peamised ja kõige olulisemad. Noh, esimene ongi see, et on innovaatiline, ta on täiesti kaasaegne 21. sajandi transporditehnoloogia, töötab täielikult elektrijõul, oma akud, ja oma ajamid siis isegi akud toodetakse ise Skyway poolt välja, mille laadimistsüklite arv on 5 korda suurem, kui on näiteks tavalistel autodel praegu, mis on jällegi no, väga suur edusam ja sellest lahendust ei olnud turul varem olemas, et see on ka Skyway poolt täiesti loodud. Ta on innovaatiline, saab kahel tasandil korraga sõita, võtab väga vähe energiat, automaatne juhtimissüsteem, siis puudub eraldi juht seal ja muidugi kiirused on suured. Loomulikult me linnades üldiselt me ei saa 150 km kunagi kätte, sest peatused on liiga tihedalt, aga võimekused on. Ja siin on üks pilt ka, kus ma ise olin koha peal mõned aastat tagasi ja siis seal sain ka sõita unikaariga, mida te näete seal üleval õhus kenasti praegu. Et see oli väga vahva kogemus, 15 meetri kõrguselt täiesti teine vaade, et seal olles ma juba unistasin sellest, kuidas me saame Tartus või Tallinnas või liigelda sellega ja mõtlemis aktsioon, see on, et inimesed ise enesest juba tulevad ja tahavad lihtsalt sõita ja näha linna sellega, nii-öelda Skyway süsteemiga. Et kui me räägime kõisraudest, siis ta lahendab ära selle kõisraute attraktiivsuse efekti, mille pärast peame see kõisraute paigaldatakse, et ta lihtsalt olekski selline turismi attraktsioon. Et selle lahendab ta kindlasti ära ning teiseks kõikide muude omaduste poolest on ta kordades efektiivsem ja tõhusam. Nii. Aga jah, et eelpingestatud siis trost on nagu sild, on siis metall selline nii-öelda struktuuri sees. Ehk siis trassi sees nii-öelda oma täidetud spetsiaalse täidisega, betooni segus ja sealt on võimalik ka läbi viia erinevad sideühendused, elektrikaablid näiteks, internetikaabel, kiire internet näiteks, mis iganes, ütleme side või võrgu teenust oleks vaja näiteks kuugi edasi kanda. Ütleme näiteks Aafrikas võiks olla see väga, väga olulisel kohal, sest et seal paljudes piirkondades puuduvad elektrijaamad või selline püsiv elektri tootmisvõimalus, ehk siis vahepeal väiksed tehnilised viperlused, taastasime taas interneti ja lähme liigume edasi. Ja veel üks pilt veel nurgalt. Ja praegu siis Araabia Ühendemiraatides arendatakse ka, ütleme sinna tuleb kokku 4 trassi. 3, 1 on nendest valmis, 400 meetrine, see on juba mõnda aega valmis olnud ja nüüd 2 trassi peaks ka iga hetk valmis saama, need on 2,5 kilomeetrised ikka. Ja sinna siis tuleb ka selline mudel, millega on võimalik siis liigelda korraga enam kui 100 inimesel. Ehk siis üks pikad nagu lõõtsa bussi moodi, ütleme, midagi analoogset. Lisaks siis merekonteinerite
merekonteinerid vedavale mudelitele, mida kutsutakse unikontideks, ehk siis too on ka revolutsiooniline. Ehk siis see on Unitski rääkis ka, et meil on 4 lepingut tegelikult allkirjastatud juba eelmise aasta lõpuga ja minu teada üks neist ongi just nende merekonteineritele. Lihtsalt millal nad reaalselt ehitama jõuavad, et see kõik võtab meeletult aega, alates siis kõikides